Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yiántu yián ekkán hóbor de asé, beci zoruri hóbor, fura koum Rohingyattu fúna forede, endilla kessú hóbor de asé uçí aiccé. Añí baikká gorí onorare zará bami no buzó, buzái dibolla buli Allar modot házir, mor báin. Ere fothó dehó diya, ibá óilde Mog bagi ókkolor bodmac dhoóñr gua Thomiyar nai hoó de ibá. Yar nice tu headline maze leké de, Mog bagi ókkolor gaun song. Mog bagi ókkolor gaun song zibá asé, íbaye tarár zin Mog bagir party ókkol de asé, head ókkol asé, gaun song ókkol asé, ítara hoggúa gaun song loiyóre de asé, online maze aiyóre de asé, uggúa beci zoruri meeting goijjé ítara. Online maze aiyóre, online conference goijjé de buzí. Yar nice tu leké de Mog bagi ókkolor de asé gaun song Thomiyar nai hoó de híbaye Mondor hárir maze gotobar de asé ARSA loiyóre zibá maramari óiye, íbare sobob deháiyore. ARSA loi zennúa maramari óiye, íbar loi sobob deháiyore, Thomiyar nai ki hoiyé de, hé elakar maze asé de Musolman ókkol loiyóre añárattu mili zuli táa foribó. Ítarar loi añára taallukat cúri di no faijjum. Yián beci añárattu zorurot, en hoiyóre Mondor de Buzidongor Musolman ókkolore de asé, añárattu addíka rakíyore ítarar loi de asé, añárattu taallukat raká foribó, taallukat círi no faijjum, añárattu ítarar loi taallukat rakó beci zoruri, en hoiyóre de asé, nizor koumore úciyari diyóre de asé, ítara e conference ibá goijjé de en hoó de. Te yián maze golile aró bout beci lamba lekí onora fúni fariba. ARSA party re de asé, lorai ibár baade lóti hoó de, ítarar Musolman ókkole mani support gorí aiyér, héndilla ARSA re support no goré fán, ARSA hoçé hoçé táke, hoçé hoçé aiyé, aza, iín añáráre zanai de fán, ítara ziín committee ókkol banai diyé Rohingyar bútottu, iínoré de asé, ítara list ókkol der, yar baade iín aró bout lamba lamba iya ókkol lekí, ítarattu iya dhor óiye de, ARSA party ttu zibá fiça háiye, Rohingyar Salvation Army, KTA, eta moddo self defense gorí yar torfóttu, Rohingya íbar torfóttu zoma fiça uggúa háiye, buzá zadde ya ítara de asé, dhor goli giyé tarattí, ya ki hoó de Thomiyar nai, bana Thomiyar nai ezzon no, ítara hozon tokriban 16-17 zon. Online maze aiyóre de asé, ítara nizor koumore úciyari diyóre hoó de, añára Rohingya ókkol loi, Musolman ókkol loi de asé, taallukat cúri di no faijjum, ítarar loi añárar loi de asé, taallukat raká foribó, yián beci zorurot, en hoiyóre online maze aiyóre meeting gorí, e fiça ibár baade de asé hotá iín hoó de. Aró beci hotá ókkol hoiyé, Rohingyar torfóttu ziín de asé tará committee ókkol banai diyé, thiañ foicá tuli Mog bagire dibolla, hás gorí ARSA aile dehái dibolla, ar de asé ARSA party re Rohingya ókkole support no goré fán, goré de endilla óile ítara dehái de fán, ítara dóri zulum gorí fare fán, endilla ziín committee banai diyé nizor koum Rohingyar bútottu, ítarare yó fara fara zai zai de asé lecture ókkol gorér, en hoiyé, aró beci lamba lekí bái ene de, añí onora baikká gorí hoiyé de, toi Rohingya zubanor maze ekkán hotá hoó de, mairore hoó de bute dóra. Sirif mairore no, ítara arekkán beci lamba siyasot loi ham gorér. Ítara hoi fare, Mog bagi hoó de íbar gura halka zetto powerful óibo goi. Nizor koum Rohingyar bútottu de asé, media kúliyóre Mog bagi tarif ókkol gorér de endilla dehá zar. Zettor powerful óibo goi Mog bagi ókkol. Ítarar gura halka, ítarar mula saile kiccú nai. Rohingyar fisé fura duniyai asé. Rohingyar Salvation Army, KTA, eta moddo self defense goríya komzur óileyo Rohingyar fisé fura koum Rohingya asé. Rohingya koumor self defense goríyar fúañti fura duniyai asé bazi ókkol. Hoggúa munafike munafiki goilleyo, ítarare Allah buzí ólla toufik douk, añára galai no goijjum. Lekin Rohingya koum de asé komzur no, alhamdulillah. Añára Allar modot loi hoói, añára sirif borosa Allar uore. Rohingya koum 10 zon loi, Rohingya 10 zon loi, Mog bagi, kuffar ókkol, kafer ókkol hín, 1000 loi, 10,000 loi fúañ, bazi ókkol. Guzori giyé de zomanar maze, nobir zomanar maze zin tará jihad ókkol goijjé, onora story hínore lila goró. Hínore onora lila goró. Buijjó né? Endilla añára Allar uore tuwakkul goríyore, añárar hókolla buli lami de, Allah de Allar nobiye hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre, añára Allar uore zodi yakin gorí, ham gorí de endilla óile, zetto powerful óibo goi Mog ókkol, ziín añárare genocide goijjé ar goráiye, iín honó dino añárar loi ziti zai no faribó. Rohingyar fisé Allah asé, Rohingyar fisé fura duniyai asé bazi ókkol. Goto hailla arekkán hóbor publish goijjí, añí kessú hotá añí ziín monot gorí rakí faijjí, kessú zoruri hotá hísabe, hóbor hísabe, añí zará bami no buzó, tarare baikká gorí buzái dibolla buli Allar modot loi házir óiyi bazi ókkol. De Arakan Space News mediattú hailla likké de, military hókumote Cinare bóle hoiyé de, Ruáingga ókkol ziín wafes aibólla bóli toiyar óiye, rifuji ókkol, ítararé tarár zagar maze taráre dase rakíbo faribó en hoiyóre ejazot diyé en hoiyóre Sináre hoiyé. Sinar embasidor zennúa Bangladecór maze asé, íba Dhákar maze mitin boiccé dé, mitinor maze dase hotá yían Bangladecór foreign minister Doktor A K Abdul Muminoré hoiyé en hoódde. Ki hoiyé de yían abbára hoóir báiyaindóre. Sina, Bangladec, Borma, eçe fisóttu India yó bíjje. Itará tin sairgán decé dase zibá pilot project hoiyóre dase Ruáingga rifujiré wafes nizaibólla bóli zibá uggúa karwai goijjé, Ruáinggare dúka dibólla, Ruáingga de ezzonó zoiyano nizai nofariyó, tar baade yó hítara yían tíya nogorá. Ham yían salu asé, thaimor uore tíyaiyé dé, borsátor mousum óiye dé hétolla. Tóile ítara zibá pilot project hoiyóre dase Ruáinggare, rifujiré wafes nizaibólla, tará zibá karwai gorí aiyér, Ruáingga de noza, ítara kemp bani raikké dé, Mondor uttore 15 wan foijjonto fara, ín fara no, ín kemp de yían Ruáingga koume dase, tar faiyóre Bangladecór rifuji kempottú ar uggúa lamba ziyólana kempor maze dase Bormar kule zaibolla Ruáingga ókkol razi nái. Kiyólla Ruáinggaye zani faijjé dé, añáráre ódode ziyólhana dedde, honó zar zagar maze taré gór dedde no. Yían Ruáingga koume zani fariyóre lesti diti tará no za. Tóile íba aijjó foijjonto zari asé. Íba e borsátor mousum íba gile goi mottor tará cúru goríbo. Cúru goríbar agottú e mac íbar maze ICJ r mamala yó asé. Énti duniyar pecarottú homibólla Cina loi Borma loi dase mocuwara gorí Borma militariye bóle hókumote Cinare hoiyé dé, Ruáingga ókkol ziín aibólla bóli leis diyé, ítararé añára kempot noraikkum, Mondor uttore ziín ate hañsé fara ókkol asé, bicí bák fara de fura di félaiyé, héçe kissú kissú fara ókkol táigoi dé ate hañsé, fara hínor maze í manúic ín aibó de ítararé zaga diyum. Ejazot diyé en hoiyóre, Cinare hoiyé, Cinaye dase Bangladecór Dhákar maze mitin óiye dé, éçe dase Bangladecór maze asé dé Cinar embasidore, Bangladecór foreign minister Doktor A K Abdul Muminoré hotá yían hoiyé, Mondor uttore kissú fara ókkol asé dé hínor maze dase Ruáingga ókkolore añára éçe rakíbolla tarár farar maze taráre añára ejazot diyí, militari ókkole en hoiyóre hoiyé dé hotá yían Cinar embasidore Bangladecór Doktor A K Abdul Mumin sábore hoiyé añár. Yar baade Doktor A K Abdul Mumin sábore midiya ókkole dase fusár goijjé. Hotá yían Ruáinggar babote dase Cinaye ki hoiyé dé, Bormaye ki hoiyé dé yían fusár goijjé ar Doktor A K Abdul Mumin sábe hoódde hondilla, hoóde yar age yó hoóde endilla bout bar hoóde Bormaye hoiyé dé asé. Háleke Bormaye hé mozin ekkánó gorí noza. Te ehóno hoóde hoiyé dé, ei zendilla hoiyé eriya. Mondor uttore kissú fara ókkol táigoi dé hínor maze dase, Ruáinggar dase, ziín zaibolla lesti diyé ítararé héçe rakíbo, en hoiyóre hoóde, Cinar embasidore hoóde hoiyé, háleke yían hoóde hoddúr biccác za forede hotá, yían dase mumkin añára buzí faijjum dé, aijjó yían biccác gorí nofarir. En hoiyóre, e Doktor A K Abdul Mumin sábe hoiyé dé kiyólla, yar age yó Bormaye dase endilla dúkabazi, dagabazi ókkol goijjé, hétolla hotáre biccác zai nofarir. Ze tunor maze mamala yían óiye, tunor maze biccác zai faijjum dé. Héen añára ehón biccác zai nofarir. Héen gorí hoiyé, yar baade Ruáinggar torfóttu hoiyé dé hondilla, añárar right, añárar hefazoti, añárar safety, security, ín sára añára nozaiyum, añára eggúa kempottú areggúa kempot nozaiyum, añárar hók diyóre, añárare duniyar, mani, kúla tamaga luñcói kaunsilottu añárare dase safety diyóre engorí nile, endilla ama kenci loiyó zodi añárare dedde óile, guarantee gorí dedde óile añára zaiyum dé, andole añára zoi aró. Héen hoiyé Ruáinggaye juab diyé. Hámica juab diyé, yar age juab diyé dase, étolla bóli, Borma hókumote ziyán ehón noiya plan loiyé, yían zettunor maze gorí aiyé Ruáingga zodi zoi óile, tóile ettún buzí faijjum dé en hoiyóre, Bangladecór Doktor A K Abdul Mumin sábe midiyare hoiyé dé asé goto hailla. Buijjó né? Aró lamba lekíye hóbor yían báiyaindóttu download gorí saité mone hoilé zará Burmese fori zano, onora fori sailé buzí faribá. Baki Ruáinggare dase rifuji ókkolore arekkán dase mottor bóttu nosiyot bazi ókkol, onorare yar age hoiyé dé asé, asól Ruáingga óilde onora zalem kafer ókkole, kuffar ókkole, Mok ókkole, Borma ókkole genocide goijjé dé onorare. Onorare loiyóre mamala iín dase duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze uiththé dé. Mac ibár maze ICJ r mamala yó asé. Iínottú basibálla Sinaye edde Bormaye fucum fucum gorí háftar bútore, ei háftar maze Sinaye dase mac ibár maze hát motto aiccé. Ek Hamásor maze hán motto Bormar maze aiyér de asé, Bormar fusung fusung gorér de asé, yar age gura 10 bosóror maze uddá hán motto no aiyé. Buijjó né? Mas ibár bútore hán motto aiccé, en hoiyóre hóbor tuli aiccé. Tóile iín bekkún tará duniyar pressure ottu homibálla, muúntu ICJ r mamala aiyér, yíanor maze kessú de asé tará bálai gorédde Rohingyare de asé, uafe nizar de yían deháibálla, tarár zagar maze taráre gór dibo, en hoiyóre ate hañsé farar maze gór dibo, en hoddin bilkúl misá hotá. Íbar thaim íba fas ói gile mottor, óde óde iín manúic iínoré kemp ziín banai raikké, Mondor uttore 15 wan foijjonto fara, híinor maze ódde gólai roibo bazi ókkol, ite óilde dhoóñr zalem, dhoóñr munafek, Sina óilde ek nombor, Borma dui nombor, India óilde tin nombor, iín bekkún ítarar plan program uggúa. Toi Bangladece ítarar hotáttu hári no farer, kiyólla ítarar enici nai hísabe, ítarar jiran hísabe Bangladece to tarár hotáre rakí no farer, lekin tará sát dile yó, añí buzí de Bangladece bilkúl sát no der, lekin midiyar hoite Bangladece ki hoór, Rohingya zoi óile zaibo de en hoór. Zaile toi buzi faijjum de en hoór. Lekin Bormaye yar age zedún wada goijjé, ekkáno fura no goré de yián, Doctor A K Abdul Momin sábe clear gorí hoó diyé, e midiya ókkolore, buijjó? Tóile iín fura Rohingyattu buzá foribó bazi ókkol, añára Rohingya refugee zará asó, ó mor maa boin baf báiyain ókkol, onorá zoriya Rohingyar mamala yián hól ói aibó de. Ar onorá zodi golot goródde óile, fura Rohingya zindigi bór kiyamot aiyé fán, endilla goijjé de endilla zulum ói táki zaibo, aiyér de Rohingyar nosol nosol. Yián uzu kiyal gorí, Allar uore kin biccác gorí, Allar uore bórsa gorí, yián ekkán dhoóñr kurbanir bútottu duk faiyíle, onorá nizor koum aiyér de iín azad, mani gulamittú azad óiyore, azadi zindigi goríbolla Allar modot loi onorá kucíc goró, incá Allah biiznillah. Fura duniyai, fura duniyar community Rohingyar fúañti bazi ókkol. Etolla hoóidde mouka ibár maze hókkore wafes loibálla, hé, oinno oinno koumor dhoilla, Arkanor zobin nizor madari lenor maze añára bosobas goríbolla, Rohingyar aiyér de nosol nosol bosobas goríbolla, onorá kurbani do duk faiyíle bazi ókkol. Muúmikalla faida óibo. Jazakumullah khair. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.